Lah eta na perenan rek gelut mah awas-awaskeun sok. Bukan. Tajong dehan. Perenan. Bayi rame. Arek gelut. Arek. Sok. Nah. Wan, kade tong nepi ka ceurik si Utep. Oh. Ayo. Ayo. Ayo tetangga. Iya. Aduh, sama kau orang. Oh, aja sorangan. Semua boloh. Jurik nih. Wan, wan cek lagi tong dicuri-curikan. Mana kan dicuri-curikan? Oh, itu lagi tong nepi jurik. Kurang minta kurangan di lebaran. Soalnya ada kan wae.